au sondeur, hein, ça, on voit bien, mais on va voir que en fait j'ai de la détection au sondeur normal, mais ça me dit pas de quel côté, on me dit que c'est sous le kayak. Et au side on voit bien que c'est du côté droit, hein, dans les entre 12 et 25 mètres sur la droite et un peu décollé du fond. Voilà. Ah si, ça donne des coups de tête quand même. J'allais dire ça bataille pas. C'est joli comme tout. Voilà, il repart. Ouais.